Hér hefur knattspyrnu hetjurnar Ástu Arnardóttir sem árið lék hérna með Þór KFA og var árið 2001 kosin íþróttamaður Þórs og Sandra Sigurðardóttir ef maður rétt þú lést líka með Þór KFA KS þú kemur sem Siglufirði hvernig var að koma hinga í gamla heimabæin eða heimasetur Þór KFA og taka þátt í landsliðsæfingu Það var bara frábært bara gaman að að breyta sig hérna eins og já, bara mjög flott að brjóta þetta svona upp eitthvað sem gefur lífinu lit ekki spurning, bara komast úr hérna, bara ösinni í Reykjavík og bara í svona rólegheit hérna og bara flottar aðstæður bara geggjað en aðstæð það var nú ösnir í bóð að hafa gríðalegu fjöldi af ungum knattspyrnu stúlkum að koma og fylgjast með ykkur og foreldrum þannig að þið fengust allt í mikla athygli Já, og bara frábært hvað margir mættu. Við hérna vissum svo sem ekkert við gátt að búast við svona opinna æfingu. Þannig að það mjög gaman að sjá hvað áhugin mikill og það bara gaman að margir koma og fylgjast með okkur. En þú náttúrulega, svo sem ekkert að kljást innan vallar, heldur þú þetta, ert í því hlutverki að sjá til þess að stelpurnar haldi sér innan vallar með að hafa halda þeim í góðu formi? Já, ég sjúkraþjálfari ásamt Jófríði eða Fíu. Hún, hérna, við erum tvær, en ég kom bara einn norður. En þannig að það bara spennandi og gaman að vera innvolvaður í landsliðinu bara aðeins öðru sér hlutverk. En þetta eru svolítið öðru sér aðstæður núna sem að stelpurnar hérna fyrir norðan hafa þar að segja bógin og annað heldur en þegar þið voru hérna að mári. Já, bógin var nú heldur tildurlega nýkomin þegar að ég var hérna í framhaldsskóla þannig að ég náði aðeins æfa en áður en ég fór síðan suður. Þannig að það náttúrulega mikið búið að breytast það, samt sem áður. Og eins og þér, þetta náttúrulega gríðalega mikill munur. Já, klálega. Það náttúrulega bara frábær aðstæða að koma hérna, að geta verið innan hús og allt þetta. Þurfi ekki að vera úti í kuldanum eða eitthvað svo leys. Virkið þurfi að vera á mölu eða þannig, það nú reyndar alveg löngu dauð. Það ekki treysta einhver stelpur að koma hérna norður í snjóun og kuldan að fara bara á skíði eða skauta? Ég hef alveg verið til að fara á skíði, það svolítið langt síðan ég fór seinast, en maður bara að einbytta sér að þessu verkefni núna, maður fer bara á skíði næst. Það ekki dýst að Freysi hefði vilja hleypa ykkur og skýðu og fá ykkur slasaði tilbaka? Nei, við erum kannski ekki að búa til ykkur áhættu þetta á meðslum, þannig að við kannski pössum okkur aðeins að hvað við veljum, hvað verkefni við veljum. Stærfum segjum við, hvernig leggst EM verkefnið í sumar ykkur? Nú hafið þið mikið byr eða þar sem strákarnir gerðu aldrei skoða hluti í síðasta ári húa og hverju göttu hotni, hvernig verður þetta hjá ykkur í sumar? Ég býst bara við því að verði gríðaleg stemning, bæði þar og hérna heima og það mikil bara svona andi með okkur og allir ótrúlega spenntir. Það janúar og fólk bara byrja að bóka og allir illa bara bíða þannig að þetta verður bara ótrúlega skemmtilegt og spennandi verkefni. Þið þekkið þetta, stelpurnar hafa farið áður og EM þannig að þetta ekki nýttir ykkur? Nei, þetta alltaf svona stórt verkefni sem gaman að takast á við. Þannig að það verður gaman, ég að fara fyrsta skipti á EM sem starfsmaður, þannig að það verður gaman að veita hvað sé hvað öðru í sig. En nú það bara að toppa sjálfa sig og kannski gera enn betur endur að strákvæðni gera við hérna? Ekki spurning, það bara, við erum með markmið sem hópur og sem einstaklingar, þannig að það bara allir að reyna að gera sitt besta til þess að toppa réttum tíma. Það kallt einn og akkurir, þannig að það erum að gera stefna bara á toppið það sem að getur verið svolítið kallt. Já, bara venjast þessu. Stelpur, takk fyrir og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir.